Make me your selection. Show you the way love is supposed to be. But baby, you should me. You get so warm. No, you deserve baby. You my devil girl. Yeah, so can we make this thing up? Baby, let me be the one, be the one to give. Want and said everything you need. Said everything you we show you the way love's supposed to be. Baby, you should let me be the one to give you want and need. But baby, you love every section. Make me your selection. Show you the way love's supposed to be. Bring out his Mario with Let Me Love You. Mizuzu masiyenze be 21 ngoku ibethele intsimbi ka-10 o'clock. Singokola noBandile Sondlo. Yena ke yi-coordinator ka-Men's Corner Enoch Mgijima Sub-District as well as Umzima Yathula. Yena ke he's serving as a coordinator ka-Ward-Based Primary Health Care Outreach Team Program. Gents, good morning and thank you so much for joining us. Molweni. Siyabulela. Sesityiwe lixesha kakhulu masoso sigalwane siwarhuqa bethuna. Ndicela namhlanje sithetha nge-male fertility challenges. Kwenzeka ntoni xa indoda ijongene nemingeni yokuzala kwaye oko kuchaphazela njani into yobana ke umntu wasetyhini abe uzawuconceive? Mandiphinde ndizibulisele kuwe msasazi. Ndibulise kwakhona na kwi-community Vukani. Ngumcimbi obucayi ke lona sithetha ngawo we-male fertility challenges. And ingumcimbi ofuna ukubana siwuthathele ingqalelo singootata kodwa sincediswa kakhulu ke nangamaqabane ethu. Ngoba ichaphazela kakhulu imicimbi emayela nengqondo yomntu. For instance, i-depression, i-anxiety, i-emotional breakdown, and also iba nazo ne-psychological effects. So ingumcimbi obucayi kakhulu. You know ke when we speak of depression, udibana naye umuntu enayo nalo mcimbi wokubana afune ukuzi-isolate, angabi active kwizinto ekumele into yobana uparticipate kuzo because uwekhwa ngulo mcimbi awaziyo into yokubana yena unale ngxaki anayo. Ndicinga ubana singahamba siyofika kuloo ndawo msasazi wam. Then buti mzi sihlangabezana nayo njani imeko elolo hlobo okanye before we singene kulobana sihlangabezane nayo inoba unobangela wobana sibe nale ndoda ekwezi ngxaki ezawulidishela to into yobana kufumanisa into yobana ngoku uchuma kakwazi ukuba aproduce abantwana kusube kusenzeka ntoni? Okay, mandiphinde ndibulele msasazi wam. We have major causes ke zayo le fertility challenges. One of them is medical conditions. Now xa sithetha nge-medical conditions sithetha ngento yokokubana ufumanise into yokokubana ii-veins ezi zesingxobo samatyhalarha ufumanise into yobana zivulekile. Laa nto sithi yi-enlargement of scrotal veins. Sinazo ne-hormonal imbalances apho ii-hormones ufumanise into yokubana azidibani khona azihlangani. Then sibe nalo mcimbi ke esidla ngowushumayela kakhulu apha koomama, especially oomama abadilive abantwana abangamakhwenkwe
apho siye sithi mabathathe uxanduva nabo lokumane becofa njengoba umuntu ongumama ezele lo mntana oyinkwenkwane makakhe amane ewajonga amatyhalarha into yobana omabini ehlile na, because yenye yee-causes leyo ufumanisa ubana umntu ube ngu-undescended testicles khange ehle mhlawumbi linye ityhalarha eliye lakwazi ukwehla umama zange aliqaphele ngexesha wayembeleka umntana into yobana elinye ityhalarha alehlanga kumatyhalarha because umntana kufuneka uwave omabini amatyhalarha. So sinayo ke naloo condition under medical conditions apho sithi ngu-undescended testicles. Then sibe nazo also the chronic illnesses esinazo nazo which are also linked to medical conditions. I will speak of ke apho of diabetes, which is the most common cause nayo ebangelayo lonto. Again sibe ne-infections. Those infections would be infections ezikhoyo ngoku okanye infections ebezikhona that were never treated promptly ngexesha umntu ebesikhona eziye ke zenze some blockages and also zenze izcarings and also resulting kwi-poor sperm quality. Again sinazo i-issues revolve around i-lifestyle choices. That is when abantu abangotata betshaya, besela utywala, besebenzisa iziyobisi excessively. That also plays a vital role in this. Again, sibe nomcimbi we-obesity. Xa sithetha nge-obesity ke, we are going to speak of umcimbi we-underweight and overweight ebantwini. Kumcimbi we-overweight ke wona olinkwa kakhulu kwi-lower testosterone. That is, ilowarisha i-testosterone apha ebudodeni. Lo mcimbi ubangela into yobana umntu uvele imo budoda bakhe. So ngenxa yalo mcimbi we-obesity nayo it is affected. Again ekugqibeleni sibe nayo umcimbi we-age. Nayo i-age iyayiredusa kakhulu i-semen quality. Ndicinga ubana singahamba kangako kulo mcimbi. You've mentioned so many things ezingunobangela wayo yonke lento. You've mentioned indaba ye-age, you've mentioned izifo, wamenshina i-obesity. Ndifuna ke siqale apha kwi-obesity. Ubana ukutya nokondleka kakhulu more like how does diet and nutrition influence in sperm quality? Ndiyatya kakhulu because I want to feed equality yencindi le kabhuti, or should I look off into endiyityayo into yobana in as much as bandisitya but manditye ngoluphi na uhlobo to avoid ukubana ndizifumane ngokusendi-overweight as ba ubutshile ubana i-obesity yenye yezizathu echaphazela i-fertility challenges more especially ebantwini abangamadoda? Mhlambi ke mandizame uyithatha kule ndawo mntakamduka ye-obesity ubuza kuyo. Masikhumbule mhlawumbi ke asizizwe i-dietitians ne kodwa into ne-diet ibalulekile into yokuba umntu xa esitya sine-basic 3 meals foods esizityayo. You have your veggies, you have your starches and then you have proteins. Kuzo zonke izinto sizityayo funeke sikhangele indlela esitya ngayo. I-obesity especially xa izawuza kumuntu ongutata sijonga le midline section. Xa sithi midline section uthetha ke ngale ndawo ikhulu umkhaba. Ootata bafuna uba mhlawumbi batye kakhulu xa siye apha njengoba silapha kukomani mhlawumbi siyawuthetha ngee-mens nezinye iindawo ezinjalo. Sikhangele nje into etyiwayo enefutha enenqatha. Uyabona? Loo nto ke ngoku yenza into yokuba ezi lipoproteins ezenza into yokuba ezingadigestiki kakuhle because zithe zawucolwa ngumzimba ezinye izinto zihambe ziyohlala ezindaweni ezithile. In this case ziyawuhlala kulaa ndawo ingumkhaba uba sitya istarch kakhulu neento ezinamanqathe kakhulu amafutha. Akhona amafutha alungileyo akhona angalunganga. So ezi zinto ziyathanda uyohlala kulaa midline section.
xa ke ngoku ungumntu onomkhaba uba more prone into yoba ungaba nayo i-diabetes kwezi zifo sithethe ngazo. Utata uMayathula seyimentionile loo nto apha. Kubalulekile into yoba i-BMI, which is your body mass index, ibe kumanani angaphantsi ko-30 to be healthy. Once ke ngoku inani lakho le-BMI liqabele kula 30, you considered obese, and then uneengxaki, uzawuba neengxaki zentliziyo. Intliziyo uyimentionile utata uMayathula apha into yokuba ine-veins ezibalulekileyo ezipontshwelwa igazi yilaa mithambo entliziyweni. Once ifumana uxinzelelo laa ntliziyo, nezinye izitho zakho zomzimba ziyachaphazeleka, specifically kule ndawo sithetha ngayo into yoba isitho sakho sobudoda namatyhalarha la, ezaa veins zipha ngenye ixesha ziyadilata zingakwazi umaintaina i-erection, uba kufuneka ziconstricte ngendlela ethile so that umntu akwazi uba nee-erections. Kubekho ke ngoku ezaa zinto athethe ngazo, nazo i-sexual dysfunction iqala kwezaa ndawo. So kwi-diet kubalulekile into yoba sitye kakuhle ngendlela erayithi, sizimixe 1/3 of each portion ibe yinto elinganayo. Ungatyi ipapa eninzi nenyama eninzi, ungabikho enye into i-fruit and veggies laa nto, or utye ii-carbohydrates ezininzi ukodlula ezinye izinto, because once you break down ii-carbohydrates zikusa eswekileni, need more. Ndicinga into yoba mandikuyeke kuloo ndawo ke Mr. Mdleko, bekukuncedisa nje kulaa nto ine-diet ne-obesity. Ubutibzi also mentioned into yobana i-STIs ezingakhange zinyangwe ziye zifike phaa zenze i-blockage ethile, zingomnye woonobangela wento yobana ootata babe nengxaki zokubana bakwazi uzala. Now that sikule situation, nanku lo tata unengxaki yozala, and sifumanisa into yobana one of the major issues ezenza into yobana angakwazi ukuzala yi-blockage ye-STI engazange ithuthwe. Ndiyayithanda futhi damzi into yobana uyivezile le part, because recently we were doing STI and condom use awareness week, which was last week. So we spoke about these things. But we didn't touch base on indaba yobana iyakwazi nobana i-STI engakhange inyangwe ibe kanti iza kuvalela inzala xa ungumntu ongutata. And I think kuba ke sifokase kotata namhlanje, siyakwazi ukuyidraina la blockage, sikline i-pipe ezi so that kuzawumuva into ekufanele iyamuva ngendlela erayithi. Asesifumaniseke kunjalo. Okay. Singathi ke xa sichaphazela kulo mcimbi, yona umcimbi we-STIs, especially untreated ones, very, very, very much contributing kulo mcimbi we-challenges esibakhona kootata kwi-fertility. Now, there are steps that are being taken ekuye kufuneke ke ngoku ukubana kwenziwe zona once we pick up into kokubana there is some blockage apha ezawubangela into kokubana ungakwazi ukuncedisa ngokubana ukhulelise iqabanekazi lakho. Endicinga ke into kokubana uMntakaSondlo has got that package when addressing the issues of treatment imicimbi challenges that we are experiencing as males kwi-fertility, and he's going to expand that broader with that package. All right, Mr. Son. Yes, sir. I want us to talk about indaba yamadoda asoloko ebhenela kwizinto zesiXhosa, more especially xa sithetha ngomcimbi wokumila kunje. Uzawufumanisa into yobana nanku lo tata unengxaki yokubana azale. Just for a minute nje. Variety of music. Uma Mdeuga masifunde sikhule sakuhlala sikhule size ngolwazi nochuma Mdeuga on Matlakane usivi on Vukani. Right, ufumanisa into yobana abantu abangootata
uzawufuna usebenzisa amayeza esiXhosa kuba enale ngxaki. Ingaba into engekho right leyo, or and ungasicebisa uthini singamadoda kwiscenario elolo hlobo? Nanku utata akakwazi ukufumanisa into yobana ngoku akakwazi ukuprodyusa isperm sakhe, asikwazi uprodyusa ukuba kwakho abantwana, abhenele esintwini. Ingaba yinto erayithi le? Well, enkosi ngalo mbuzo, ngumbuzo obalulekileyo lo. Mr. Mayathuli, ndicinga uba apha sibuzwa umbuzo ngumntakaMdeuka ojongene kanye nathi singabantu. So isintu asikwazi ukusibaleka. Siphila kwii-communities siphila kuzo, mntakaMdeuka, nabaphulaphuli kwiindawo esiphila kuzo. Yonke le nto inempilo nokungaphili phakathi inamacala amabini, ndifuna ukutsho. Ngakumbi thina bantu singamaXhosa, ne siye sithathe into apho abantu abangamadoda okuqala babalekela khona kusesintwini, because you feel more comfortable ngento zasekhaya. Mhlawumbi likhona ichiza elithile lasetyenziswa ngutamkhulu, imbiza ethile yokunyanga, for instance i-STI, bajikele ngapha kulaa mama upha kwesaa strato waziwayo into yoba unyanga i-STI, uyabona. Hayi man, suthi uye clinic for that. So le nto ithethayo it's a societal thing wena mntakaMdeuka, into ye-society esiphila kuyo, into yokuba sikhawuleza sibaleke siye kwaba bantu sikhuliswe ngabo, ngabazali bethu. Uyayibona loo nto, singakhawulezi ukuya kumaziko ezempilo or western medicine, if ndingayibeka njengolo hlobo. Njengabantu ke abatreyinwe nge-western medicine, andizukwazi uyithethelela kakhulu into yokuba siye kakhulu kwesasintu, because la mayeza ndinayo into ethi mhlawumbi xa amagqirha namaxhwele wethu anokubizwa zii-medical councils, babeke apha bathi eli yeza lihambile laya kuhlolwa into yokuba liyakwazi ukumelana neento ezithile, ii-side effects zalo zithini, imilinganiselo yayo ithini na, so that singaniki abantu amayeza angenayo into ebhaliweyo. Mhlawumbi kulaa mbodlela uzayinikwa ngutata uChawe, athi utata uChawe apha sigalele iingcambu zomqunga othile okangaka, ii-milligrams zingaka, and then xa uyithathile le nto iya-afektha kanjani izintso zakho, eyeyona nto ibalulekileyo kuthi thina, because izintso kulapho la mayeza namachiza atshintshwa khona. Kulapho ihluzwa khona, yonke into oyiselayo ihluzwa phaya. Ukuba ngaba ke ngoku zine-effect ezingekho right la machiza kwezi zintso zalo mntu nesibindi salo mntu, sizawuba nengxaki mntakaMdeuka. Yiloo nto ke ngoku thina sikhuthaza into yoba abantu bakhawuleze baye koogqirha bethu esibaziyo into yokuba bazawusinika amachiza ahloliweyo, aqinisekiswa over a period of time into yoba eli yeza nazi ii-side effects. Siyayazi uba xa uthathe eli yeza sawudibanisa nento ethile sohlukane nee-side effects. Eli yeza lakunceda kule, kodwa xa singayazi la mixubi into yoba i-afektha njani isibindi, i-afektha njani izintso, sizawuba nengxaki ukuya phambili. Yiloo nto ke mna ke endithi ndinga-advise into yoba abantu bakuthi mabasondele kwa-early kumaziko wethu xa beziva into yoba heyi mani ikhona into engahambi kakuhle phaa xa siwela iziko, okanye mhlawumbi apha kutata ikhona into engayiboni kakuhle. Ukhawuleze udibane nekliniki yakho, ugqirha wakho, ucebiseke ngendlela elungileyo. Enkosi mntamdeo. Masive, mbuso. Hayi chu, ecube cela ukubuza mani apho kuwe nakutata ukuba ingaba ke ngoku late na mhlawumbi xa sekambe iminyaka uyitrite STIs wasakwazi nofumana abantwana, uyitrite ke ngoku mhlawumbi sensitsho sekungoku ke ngoku maybe 10-15 years late. Ingaba ke ngoku uyakwazi ke ngoku uphinde ubuyele ukwazi ke ngoku uphinde ke ngoku ube nabo abantwana? Ndibuzele umeza uthi akasenabantwana ngenxa yezi untreated STIs. All right. Umphulaphula uyabuzela umeza.
I think it goes back to ibiyela kuwe Mr. Sondlo, because Mr. Mayatule bechilibana you're gonna touch base on the part here treatment when it comes to these STIs as STIs that has blocked ziblockile ke ngoku ndinomfanekiso we-drain eblockileyo ngoku and it's been 10 years and mhlambi sokuphinde kwafika nezinye zaphinde nazo zongeza so kuyilonto siyakwazi ukuyitreata isituation enjalo and then aphinde ubhuti akwazi ukuba angabe uzawuproduce abantwana. Masumulela umphulaphuli kakhulu ilungile kakhulu into ba ummeza umkhathalele masiye ke ngokule ndawo uthetha kuyo umntaka Mdewuka uyabona kwezi STIs njengoba sinalo pipe uhambisa umchamo singotata ne la pipe uhambisa kwanayo incindi le yenzala ne so ibalekile ke ngoyinto ba nantona ephumayo pha kuzabakho amaqhuma ngenye ixesha pha phakathi kulo pipe uthetha wena ngedrain eblockileyo ne ibalekile lo nto basiyihoye once usingayiblock la drain ezinye izinto zibuyela back emva apho zisuka khona njengomchamo njengofana ubuye ngaphambili ekugqibeleni uzabuya umva kanye nencindi le yenzala nayo ingabuyela umva lento kuthiwa i-retrograde flow ibuyele emva ke ngosizaba nengxaki ezandayo ezawungasuki only apha kutata qha inyuke yongalo pipe iyongena phi iye kumatyhalarha iye kwisinye esithwele umchamo iphume pha iye ezintsweni uyayibona uba iyaspreada ke ngoku ibalulekile into yoba akukho late mhlobam i-10 years sondela kugqirha wakho azokwazi uba akuxilonge ekliniki baxilonge kakuhle bazokwazi ukubona uba how far has this infection progressed ihambe yawufikela endaweni engakanani bakhona ugqirha bakwazi uyenza laa nto sithi zi-urologist xa uye kwabagqirha ugqirha lo usi-specialist sotata kweli cala lobudoda bangezantsi uyayibona into eyenzekayo pha bazawukufaka oopipe abathile pha bayiblowuthe le nto le babulale la maqhuma akhulayo pha ngaphakathi ngendlela erayithi ye-treatment elungileyo because ekugqibeleni sithe ezi zinto mhlawumbi kulaa workshop besithetha ngayo last week le ine-STIs zingade ziye ukuyenza ne-cancer ezi zinto uyayibona so uba ngaba sizihoyi kwangethuba ethubeni sizawuba nayo kodwa once nje iphile ke ngokule ndawo i-channel ne-route ehamba ubudoda nencindi le yenziwe ubudoda yonke ke ngokwinto yethu iya endleleni right ndiyacinga ndiyathemba futhi uba ngaba angasuka ngoku umeza akhawulelane nogqirha wakhe asondele bangamenza laa nto ilula bayifake upipe pha bablowuthe batshise ezaa zinto bafake amanzi amaninzi oo-3 liters mhlawumbi abanganinzi bayitrite laa nto ude akwazi into yoba xa echama umchamo uphinde ubuyele kulaa ndawo into yoba ubetha phaa kude nazo nezinye izinto ke ezikithi ziphume phaa nazo noko zawukwazi utsiba zithi qakatha phaa kude nyana enkosi kethu Ngisakhuluma isithondo uMr Mayatule bechile ngoba esiqala le conversation into yobana ke this is a very broad topic. Unfortunately we don't have enough time to unpack it yonke, but I have 2 minutes left. Ndifuna ukuza kuwe Mr Sondlo kuqala ndinombuzo nje wokugqibela. Yeyiphi into enye amadoda ekufuneka ayitshintshile ukususela namhlanje ukukhusela indaba yayo okanye impilo yabo yokuzala, which is fertility? Enza ntoni amadoda namhlanje to make sure that they take care of their health in terms of into ye-fertility challenge? Enkosi ke mntaka Mdewuka ndingathi mna ukukhuthaza ootata make sihlise mani singotata izinga esisela ngalo utywala. Uyayibona le nto ukuba yandile ngoku ingena nasebantwaneni bethu. Masilihlise laa zinga because once we start abusing alcohol singayenzi into nje ye-enjoyment encinci izinga esisela ngalo utywala lenza into yokuba singakwazi sithe mos ezinye zee-causes zale nto utata Mayatule xa beyicacisa into yoba excessive use of alcohol uyayibona masiyihlise ke indlela esisela ngayo utywala. Okwesibini ukutshaya kakhulu masilihlise izinga lethu lokutshaya iziyobisi zasesitratweni nokutshaya
just generally nje ukuchaya, because kukho lento i-nicotine apha ecubeni xa sawuthetha ngecuba. Xa sawuthetha ngezinye ke xa sesithetha nge-drugs, zinezinye izinto ezizitshintshayo bese zithethile uTata Mayathula apha emzimbeni womntu. Si-avoide ukuhlamba emanzini atshisayo, mhlambi eza hot bath, uhlale umuntu ongutata phaa dukudu, uhlambe 30 minutes umane ugalela amanzi atshisayo. Amatyhalarha lana njengoba uhleli phaa, amatyhalarha mos i-temperature yayo iyaregulathwa kakhulu. Xa eva ubushushu abuyela ngaphakathi, xa eva ubushushu abuyela ngaphandle, ayehla ayohlala esingcobeni. Kodwa once kubande akhawuleze uyozifudumeza ngaphakathi esiswini somuntu, ahlale phaa ngaphakathi. So wena xa uhleli phaa athe tyhakala phaa atshiswa, yonke ngolincindi lethu itshiswa ngamanzi, uyayibona, ide ke ngoyenze into yoba ungabi nawo ubudoda obunamandla, uyabona. Okwesine ndithi ke ngoku masityeni kakuhle, idayethi yethu masiyilungise, sibe nayo indlela yo-exercise singabantu bongutata, siyikhuthaze laa into yoba instead yoba sihleli kwezinye iindawo sibe kwizi-joints, make sihambeni, sibe neza morning runs, afternoon runs, nenge-weekends kanjalo, just walks, simple walk of 30 minutes a day. Iyayenza, ingawenza umahluko. Ndikakhuthaza loo nto mna kakhulu. Naxa siva into engaqhelekanga kubudoda bakho, khawuleza udibane nogqirha, sondele kumaziko wakho ezempilo. Enkosi. Thank you so much, Tata. Mr. Mayathula, at the primary health care level, zeziphi ii-services ezikhoyo okanye mandibuze ngohlobo, amadoda are-accommodated na when it comes to indaba ye-male's reproductive health? Mandibulele kakhulu ngalo mbuzo mntakamdemka. Apha lo mbuzo ubuzayo ngumbuzo obaluleke kakhulu. Apha esebeni, especially kwa primary health care, that is kwi-clinics zethu. Ininzi into esiye sayitshintsha, ininzi into esiye sayibona into yokokubana ezinye izinto azikwazanga ukusisebenzela kakuhle silisebe ngaphandle kokubana sizitshintshe. Now ndizawuthi ke ngoku xa ndichaphazela lo mcimbi, kwii-clinics zethu sinayo la wing sithi ngu-men's corner. We have established i-men's corner because of such conditions. Ngoba kaloku uye ufumanise, safumanisa into okokubana uyakwazi umuntu ongutata ukuze ekliniki. Xa athi ngoku seyifikile apha ekliniki, afike angabiki undoqo lo ebeze ngaye ngenxa yobana ubonwa ngusister oli-late. Now in our men's corner siyayazi into yokokubana sibeke phaa abantu abangootata, of which siyibonile ke ubana iyasisebenzela, because ootata they feel much more comfortable talking to with their issues kwabanye ootata, and they get a positive, nathi silisebe, we get positive responses from them, and we are able to entertain all the myths abanazo about certain conditions, because yenye yezinto endicingayo into yokokubana zisibethe kakhulu kwii-communities zethu ii-myths ezibakhona. But then ke ngoku singootata sini-accommodatile kwa-primary health care ngokubana sibe ne-men's corner in our clinics, so that umuntu ongutata akwazi into yokokubana ancedakale ncakasana kuzo zonke iingxakana aza nazo, especially iingxaki ezinobudoda, bayakwazi ukuncedakala. Enkosi. Mr. Mayathula, siyabulele kakhulu tata ngexesha leni. Thank you very much. Siyabulele.